posachedwapa tikupasirani ena mwa mafunso amene atolankhani anawafunsa chipani cha UTM pamene amachitisa press briefing lero makamaka pamene amaziwisaso anthu a chipanichi komanso amalawi kuti chaka chomwe chino chipani cha UTM chikhale chikupanga convention makamaka mu November pa 17 ndipo awa ndi ena mwa mafunso amene atolankhani anawafunsa a Patricia Galiati, a Felix Njawala komanso ena mwa akuluakulu a chipani cha UTM lero. Secretary General, mundilole tsopano tipereke mpata kwa atolankhani mufunse momasuka. Chipani cha UTM chimapereka ufulu kwa atolankhani. Ndi atolankhani ndino abale athu, sitimakutsekani pakamwa, noyo ndi nthawi yanu tsopano kuti mufunse mafunso. Zikwa. Nimagwira ntchito ku zodi yake. Okay, ine ndi Christopher Sande, nimagwira ntchito ku zodi yake. Ndi mafunso awiri kapena atatu. Koyamba timafuna tifunse inu a Secretary General Agaliati. Mwanena kuti mamembala anu asamapiteso ku misonkhano ya boma. Ndimafuna nimvetsetse kuti kodi zimene mukulankhulazi ndi zinthu zoti mwagwirizana akuluakulu nonse a UTM kapena mukungolankhula inu nokha ngati mlembi wamkulu wa chipani chimenechi. Funso lina ndiloti Michael Usi ndi mtsogoleri wanu wa chipani cha UTM. Ku misonkhano ya boma ina akhoza kumapezekako. Ndimafuna nimvetsetse kuti zimene zikutanthauzanji kwa anthu ena omwe angafune kuti atsatire Dr. Usi ku misonkhano imene iwo akupezeka ngati wachiwiri wa president wa dziko lino. Funso lomaliza ndiloti mamembala ambiri a UTM omwe takhala tikulankhulana nawo ena akumachita kuoneka kuti ali ndi mbali, ena ndi a Usi, ena akukana kuti a Usi si mtsogoleri wawo ngakhale kuti malamulo anu achipani akutero. Ndimafuna ndimvetsetse kuchokera kwa inuyo kuti kodi kuchokera pano kupita kutsogoloku kugawikana komwe kulipoku mchipani mwanu mwa UTM mukuganiza kuti mungakuthetse motani kuti mukamapita ku convention yanu pa 17 November mukhale kuti mukupita ngati chipani chimodzi monga anafotokozera kuyambirira Anjawala muja. Zikomo kwambiri. Na tathokoza kwambiri ndi ankali modzi lokhalo kuti kugawikana kwathu sitinagawikane. Mukuti pangisa kuti gawikane ndi inuyo. Ndi inuyo ngati muli kunja kwa UTM simungati kwanise kuti tigawanikane. Mafunso enawo ndida tiyambe kuyankha. Segula ni microphone muyankhe chifukwa mwina anthu amangona ngati tatuka ku zinthu zimene alankhula Secretary General ndi zinthu zimene takhala tikulingalira kuzikambirana. Pali zinthu ziwiri zosiyana zimene zili zofunikira kuti anthu tizimvetsetse. Pali msonkhano wa boma ndi pali msonkhano wa chipani. Ngati mtsogoleri wa chipani chathu patakali pano a Michael Usi atapanga msonkhano wa chipani, anthu athu a chipani wonse akakhalako ku msonkhano. Sitikunena kuti anthu asapite ku msonkhano wa Michael Usi ayi. Anthu akuyeneka apite ku msonkhano wa Michael Usi, msonkhano umene uli wa chipani. Koma misonkhano ya boma chifukwa choti tidatuluka mu alliance sititha kupita nawo ku misonkhanoyo. Imeneyo ndi nkhani yokuti anthu ayimvetsetse bwinobwino chifukwa tikumabweretsapo bodza lonena kuti tikuwalesa kuti asapite kwakuti. Tikutsatira ndondomeko zimene tinagwirizana potuluka mboma. Zikomo kwambiri.
ziko kwambiri. I think honorable yankula kale komando mwena ningomanga emphasize ku UTM tindi constitution and ifeo tosa tsogoleri UTM timalemekeza constitution yathu imene yakuti pakadali pano tsogoleri ndi Dr. Michael Usi. So ngati tukanika kulemekeza constitution ya Japan tizalemekeza bwanji constitution ya dziko. So we make no mistake, wina sakunamizeni to safe ife pano. We acknowledge Dr. Usi as the current acting president wa UTM. Thank you, Chair, for giving me this opportunity to answer some of these questions. Mene Nenera are Director of Youth. Current leader wa chipani cha UTM di Dr. Michael Usi. And yatufeti nabwirizana as sisi and as chipani kuti Dr. Usi ndi amene asokolere chipani chi mpaka na pa convention. Ku convention iko kaya iwo akayima nawo kaya sakayima nawo amene akawine ku convention yo ndi amene tonse achipani cha UTM tizamuchita impress ngati msogolere watu. Ino a media you are peddling agenda yonena ngati kuti chipani cha UTM chinagawanika. Wakuuzani ndani? Chipani cha UTM ndi chimozi. Anthu akayambana nyumba khayapali zolankhula khayapali zotani munganene kuti ya nyumba ijaphwasuka agawanika napo. It's not like that. Muyeneka kuziwa kuti maliro anachitikacha ndi maliro akulu kwambiri. Amakanika maliro apamuzi kuti sana sizinamveke bwinobwino ena akudandaula amasamuka anthu kukamanga kanyumba kakang'ono kumunda kumakakhala kumeneko. Nde maliro ngati amenewa it is normal kuti anthu ayeneka kukoka nako pang'ono. Koma the truth is choona cheni ndi ichi mumve UTM sinagawanike sizagawanika sititopa sitifoka ziko makombiri. Ziko makombiri. You want to conclude? I hope. Musana chile conclude mafura nene kuna kuti program ina ya the National Director of Youth is to have tree planting. We want to have SKC youth garden. Nde imene yakama ulumikiza kuti aone kuti madera mwinamo tikhalenso kuti environment yathu ili bwanji. Nde yakinyamata muni ndiye vibrant leader amene who is going to be taking you through a number of programs. Thank you so much. I hope Honorable Sunday Mafososa. Yeah. The decision made by the announcement by the Secretary General, was it done by the... Yes, ndifaka napatsa anthu oseaja kuti ayankhule sanafune kuyankha iwo ayi. Yeah, so that decision was made by Central Committee and in fact, let me clarify here. Before Central Committee made this decision, it was the leaders, the owners of the party, the NEC, National Executive Council members, who sat and discussed. Ndikutiponyera ife. In fact, anatitsekera mu office. Maybe the public should know this. Wali apa, anatitsekera mu office. Kuti mukamatuluka mmene momo, ife tagwirizana pano. Kuti tituluke mu alliance. Nde mmene momo mukamatuluka, mutuuze inu yazikuluakulu athu. Kuti mwagwirizana chani. We discussed. Tisanamaliza anabwera. Anatumiza nthumwi. Mukuchedwa ndi chani mmene? And there were some allegations. Kuti azikuluakulu athu ena tamva kuti mwalandira makobiri. I think you remember all that. Koma this decision was made titakambirana ndithu bwino and inayambira ku ma members a NEC, ma MP, ma governors, ma district governors amene anabwera ku maliro ndi amene anayambira nkhani imeneyi. So ni nkhani yoti tinakambirana and aliyense anagwirizana nayo. Chifukwa mwapeza kulibe phokoso ngati pamakhati nkhani tina just because mwina a few individuals kapena nditi ma interest tawo komabe sizingalephere zimenezo. Koma nkhani yaikulu ndiyo kuti tonse tinagwirizana. Iyi mukuiona pa inde Central Committee apapa amene palibepo ndi anthu I think 4 amene palibe
5 ndi vice president, koma the rest tili panopo. So imeneyo ndithu mwina mwayimvetsetsa bwinobwino. Kanga tumafuna organizing secretary komanso ama media tipemphe kuna kuti mukatifunsa funso muzilisunga njansi amene akupasani, musamatibwezere mafunso amodzimodzi omwewo. zimene timatuluka alliance munalipo silimasiya munthu wina aliyense, ndipo anthu awo akuti anene kuti tuluka alliance ndi mavuto amene anakumana nawo ali kwa alliance ko, azimayi kunyozedwa, kutukwanidwa, ata titaonekeredwa somali waja azimayi kunyozedwa, kutukwanidwa. Ndiyeno komanso kwa alliance konso to anthu anatulusidwako kalekale amanena aso pa misonkhano ndikukhulupirira alliance umalizi waso tanthauzo la alliance kuti nali lotani, ndipo chifukwa chimene chipanda pasanafikeso nthawi ya maliro anthu anatiuza kale kuti sitikufuna ndi kwa alliance katena ndimukuganizira kuti mwima ndife iwalani. Zina nenedwaso ngakhale pa 14 May tili Kamuzu Stadium, mwina zina zikamachitikwa ku Lilongwe, mwina mamedia ku Blantyre zimakuphonyani, koma zinakuyandikira zinakufekani zimene zili pa mphuno penipeni ku Kamuzu Stadium ku birthday ya pa 14 May. Ndiye chimene mukufunanso kuti mudziwe ndi chani. So munthu akamakuthamangisa kukuthamangisa kuti nyamukani muzipita utafika pa khomo kuti wakhomola kuti tenga ngati ndilawo, ngakhale so kakhala banja kuti mayi akamathamangisidwa pa khomo, ngakhale nyumba yamutamanga limodzi mayi wanzero amatuluka nyumba makumata kumapita kakafikira pansasa by and by amakamanga nyumba yakeyo. Ife titamba kuthamangisidwa kale kwa alliance ku timangokhala kuti mwina akunama mwina samazindikira kuti titatuluka ndi mwina akukumakuuzani kuti asanatuluka ali ndi VI zokakamirana pano palibe. Tinatuluka kwa alliance tikupanga zathu za nyumba yathu ya UTM. Inunso azimayi ndi azibambo ndi anyamata mwina tiuza ndipo mukati tukwana A to Z tinakumana kwa area 10 tisanayikeso president wathu Dr. Sausi Manzimu wake use mutendere. Ndeti kamakuona iso muli kwekwere kumapita kubomako tikukhulupirira kuti mwina si inu chifukwa nkhope za inu sitikudziwanako. Koma ngati kuli anthu ena amene mapita amene koko ndetakuwuzani kuti musikuvala salu zathu za UTM muzibwera kwa ife ku nsonkhano kuno ngati mufuna kuti joina mutavala salu zanu chifukwa kubomako tinatuluka kwa alliance. Mafaniro amene funso limeneli ukhale koyamba ndiko malizira kuti funsa inu media timatipemphe pamenepo. Please have mercy on us, but also spare us on that question because we made our stand already. So there's no way each and every time we should be responding to this question. And I'm sure you have a number of questions you can be asking us apart from alliance. And nitakuuzaniswa paonera kuti sinapangiso alliance inaliyuseni munthu wina aliyense. Tikazapanga tizakuuzani. Koma panopa ifeyo ndife anthu a UTM. So ask us my questions okhuza za UTM osati za alliance ya. Tikazakwatira tizakuuza nitakwatira kuti kapata kwatiwa ndakuti izikoma kwambiri. Zikomo onse otimvera ndi akuluakulu anzanga kuno ndi mamemba onse a UTM amene tili limodzi kuno. Ine ndimangofuna kungonjezera pang'ono ngati National Organizing Secretary komanso Chairman wa Disciplinary Committee ya chipani chathu cha UTM. Pamene mafuna kuonjezerapo ndi apa timvetsetsane bwinobwino makamaka ife achipani. Timvetsetsane kusiyana kwa msonkhano wa boma ndi msonkhano wa chani wa chipani. Ndiye pena akhoza umati pusisa kumati namiza kuti msonkhano mwina ndi wa chipani usali wa chani, ndi njira yake yoti tipewe zimenezo. Ukabwera utenga kuchokera kaya kuti kuli msonkhano, utenga umenewo mupange verify ndi Secretary General kapena Organizing Secretary wa UTM. Pano sitikhululukira nanso mukakhala kuti mungonyamuka kumapita iyayi, sitikhululukira nanso. Ndiye tigwira ntchito yathu ngati anthu a discipline. Talekererana nthawi yayitali wina kupanga ichi ayi message sikubwera bwino kuti msonkhano wa boma ndi msonkhano wa boma simukudziwa umaoneka kumene kukubwera president wa dziko lino kuti ndi achakwera akubwera ku airport mwe kuja ndi boma alo limene si chocho. Ndi abwana athu akafuna kupita kumeneko anyamuke okha apite akanchingamire bwana wawo kumeneko. Ife anthu athu asale ku nyumba ndi zimene tikuthandauza.
ngati anthu apezeke kumeneko nkhani yake ndija yonera kuti mwina ena akuguliridwa zovalazi kuchireko amene wasiya UTM ndipo zovala zakenso zizioneka kuti izi ndezanyuwanitu izizi achita kugulidwa kumene amene wasiya UTM chifukwa ya UTM atsalira ku nyumba ndimati ndingowonjezera pamene popo kuti timvetsetsane zikomo. Mfusweni Dalipo, yes. I think titenge maso oneka kuti ikanakonda mwina kwambiri tichite focus pa nkhani ya convention imene tabwerera. Yeah. Thank you. I'm Jonathan Kasumbi, a journalist from Nation newspaper. I want to find out, did the party get the blessings of its acting president on the date, conventional date? The second question is to do with the convention committee members. Who are these members, if you have identified them so far? Thank you. Thank you very much. Yes. Yeah, ine ndi Charles Pensulo kuchokera ku MBC. In fact, ndi mafunso atatu. Funso loyamba likhala ngati longobwereza komabe ndimafuna kuti amalawi amene akuonera komanso kumvetsera amvetsetse bwinobwino kuti date limene munakonzali la pa 17 November Dr. Michael Usi ngati president wa chipani cha UTM anapanga nawo endorse, anatsimikizira kuti convention ichitikedi pa 17 November ngati president wa chipani. Funso lachiwiri tinaona kuti constitution kapena kuti malamulo a chipani cha UTM amanena kuti msonkhano waukulu kapena kuti convention izichitika kukasala miyezi 6 chisankho chisanachitike. Kodi simukuona kuti mwina kuchokera November ukafika pamene chisankho chichitike ndiye kuti miyezi iyo ndio chiruka komanso mwina mukanatha kugwiritsa ntchito mpata umenewo kukonza zina ndi zina chipani? Funso lachitatu, amalawi kapena masapota akhulupirire bwanji kuti date limene mwakhazikisali convention ichitikadi, potengera kuti ku UTM takhala tikuona kusintha kosiyanasiyana. Poyamba tinamva kuti chipani cha UTM samapanga recognize kapena kuvomereza Dr. Michael Usi ngati president wa chipani, koma kenako tinaona kuti anayamba kupangidwa recognize ngati president wa chipani. Komanso mutalengeza kuti mutuluka mu alliance, takhalanso tikuona kuti ma events ambiri amene akumachitika anthu a chipani akupezekako. Kodi zikukhala bwanji zimenezi? Mwina mutafotokoza bwino lomwe. Zikomo kwambiri. All right. The publicity secretary is going to handle that. Koma ndimangofuna ndafunsa chimene chakupangisa kuti mufunse kuti kodi zimene mukambira nawo izi a president ana analipo ndi chani? Mafuna president akhale pano kuti mukupira kuti analipo kapena mafuna chani? Tikufunseni. Komanso tikufunseni ngati munawerenga convention mpaka munawerenga constitution ya UTM amene kuti amaitanisa CCN ndani? Mafuna ndifunse pano ngati mungathe kuyankha. Koma tinena kuti zina zonse tiyankha za alliance izo chifata kuyankhani kale. Mwina ngati simukudziwa simutawerenga constitution, mwina simunawerenge bwino, amaitana ndi president ndi anaitanisa takambirana zimene tikukambirana panozi siza kunyumba kwa munthu uyu. Nthawi zina tikufunsa data zoti ansalake ndi chani. Komanso pa statement imene amanena publicity secretary ananena kale, koma tikupepeseni mwina munabwera mochedwa, mwina simunamve apemphaso publicity secretary kuti ayankhe. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. I think mwina fotokoza SG koma watali funso limene anafunsa Jonathan Nansungwi kuti kodi date imene ili ndi ma blessings a vice president amene ali president a chipani. In fact meeting imene timakambirana nkhani ya date amene anali chair
wa tsiku limenelo anali vice president iwo. Kusonyeza unena kuti committee yonse inagwirizana and meeting iyo anayitanitsa ndi a vice president amene ali president athu UTM. Ndiye pongo yankha funso limenelo ndithu date imene ndiyogwirizana tonse. Chachiwiri mwafunsa nkhani ya convention members. Committee imeneyi a secretary general alengeza posachedwa apo kuti kodi committee muli ndani ndi ndani komanso chairman wake ndi ndani, kuti no committee imeneyo tipatse mphamvu kuti iyambe kugwira ntchito yoyendetsa convention imeneyi. Charles Pencil ku MBC nafunsa funso lomwero kuti kodi date limene linapangidwa endozi ndi vice president a dziko lino Dr. Michael Usi. I think ndaliyankha mmeneso anafunsa Jonathan Nansungwi wa Nation. Lachiwiri akuti constitution yathu ya UTM imanena kuti convention ikuyenera kuchitika kutatsala 6 months. Charles Spencer wakuchoka, ndimaganiza kuti ukumvetsera kuti ndikuyankha funso lako. Zikomo kwambiri. 6 months ngoyerenga constitution yathu pali mawu a chizungu olemba kuti at least 6 months. Now akati at least ndiye kutanthauza kuti tisapitirire pa 6 months. Kusonyeza kuti sitingapange convention yathu kutatsala miyezi 5, 4, 3 kapena 2 kapena 1. Tikuyenera kupanga tisanafike 6 months kusanafike chisankho. Ndiye zikutipatsa mphamvu yokuti nthawi ina iliyonse kumbuyoko tikhoza kupanga convention. Tizindikire kunena kuti convention iso tikamapanga timakhala tikuyang'ana kuti tili ndi campaign ndetili ndi mtsogoleri amene atakasankhidwe ku convention amene tikuyenera kuti timgulitse kwa Amalawi. Amalawi iso amudziwe munthu uja bwinobwino pomakavota, asakangovota asakundziwa munthu. Nawo zimenezo zofunika nthawi. So amene ankapanga constitution yathu anadziwa kunena kuti tikuyenera kukhala ndi nthawi yochuluka. So tikhoza kupanga convention titafuna even kutatsala zaka 3 chisankho chisanachitike, palibe vuto lina lililonse. So ndithu sitinaphwanyira lamulo lathu lina lililonse, ndi tatsatira malamulo mmene amakhalira ku nkhani imeneyi. Funso lomaliza linanena kuti mukumaona kuti timasinthasintha. Mwina kusintha kumeneko kapena mukuyerekezera ndi zinthu zina zimene zakhala zikuchitika pakatipa. Tasintha msonkhano wathu umene tinali nawo ku Lilongwe kumasintha, tinkayenera kupanga pa 25. Ndeno kunabwera communication kuchokera ku Lilongwe City Council kwa Chief Executive Officer kunena kuti tsiku lomweli a president akhalanso ndi function, achita attend function ya CCAP ya centenary. Ndiyeno poyang'anira kuti anthu ambiri achitetezo akhala ali kumeneko, anthu achitetezo adandaula kuti mwina sakwanitsa kupanga handle ma event awiri akuluakulu mu Lilongwe. Monga mukudziwa kuti msonkhano wa UTM kumabwera anthu ochuluka, ndi anaona kuti mwina zikhoza kukhala zovuta kuti ma events awiri akulu achitike tsiku limodzi. Ndi anatipempha, in fact lina alipempho kutipempha ngati tingathe kusintha. Ifeyo ngati chipani chimene chimakhulupirira umodzi tinaona kuti mfundo zimene akupereka zikuoneka zomveka, ndi tinavomera kuti tasintha. N'chifukwa chake msonkhano umenewo uli pa 1 September, Sunday limene likubwera ku Lilongwe. Sitisinthaso ayi, tsiku lake ndi limenelo. Lero tinanena kuti tikhala ndi press briefing 10 o'clock. Lero ndife tili panofe press briefing ndimene tikupangayi. Mwanena kuti anthu sankavomereza kuti Dr. Usi ndi president wa UTM. Zimenezo zimene mumamva, koma mmene anenera Adoe kunena kuti ifeyo ngati chipani constitution yathu timayitsatira kwambiri, koma mwina pakhoza kukhala kuti pali zinthu zina kapena pali anthu ena amene amafuna nthawi zambiri mwina azisokoneza zinthu, mwina ndi amene amafuna kuonetsa ngati kuti ifeyo ndife osokonekerana. Ayi, zimenezozo palibe. Chinayo nkhani inayo apanga clarify secretary general posachedwa apa kunena kuti anthu ena sakumadziwa kusiyanitsa pakati pa function ya boma ndi function ya chipani. Ndi amafuna kuti no ma members onse a UTM adziwe
tikamva msonkhano kuti president athu kupanga msonkhano mukationako tosefe tili kumeneko ndipo ndi pamene mukadziwe kuti anthuwa ndi amodzi. Komano ifa chokuti mafunction aboma ifeyo ngati chipani tinachoka mu alliance simukumationako sizokutanthauza kuti pali kugawanikana pakati pa ife ndi president athu Dr. Michael Ousi. Ayi, zimene zozo I think azilongosola bwino ndikukhulupiriranso kuti zamveka bwino. Zikoma kwambiri. Za komiti ya chipani imene ikupanga ma preliminaries kuli national publicity secretary amene akuyankhulawa, kuli national organizing secretary, kuli director of national director of research Honorable Nzumara, kuli national director of youth, kuli national director of social affairs, kuli treasurer general, kuli national director of operations Question Sosa, kuli national director of international affairs Honorable Makonde ndamene ali kumeneko. The link awawa kuchita link up ndi committee ya resource mobilization. Resource mobilization kumene sukulu na Bokambala ndeke na kwa resource mobilization they'll be feeding into the party committee ya convention. Kana konkati menem they will be joined by the main committee where we are going to have the chairperson we are going to announce later. Amena kala kuchita handle zonse za convention. Awawa ni ma preliminaries amena kupanga committee ya chipani imene ichite feed into the party and also the other committee ya convention imene zai bulule posachoda pompano. Tunyadireni kuti munabwera tikaitanizana tikakupemphaniswa nzathu a media mabwera ndi chikhulupiriro kuti ena onse amene kanafuna kulemberani mafunso kuti mutifunse atha kulemberani mwatifunsa mwina ena mati mupita umeneko takafuseni mafunso amenewo chifati madziwa kuti mafunso amene mafunso ena nakulemberani kuti tafunsa nizi koma mudiyamikireso kuti takuyankhani mwabwezereso kuti mafunso amenewo tayankha. Ndiye tikuthokozeni kwambiri atsogoleri a chipani, tikuthokozeni munabwera, ambuye azingokudalisani. Ife tikuyenda limodzi mpaka na siku la ku convention mpaka naso siku la chisankho. Ndimangofuna kuti ndikuyamikeni malo mwa chipani chonse cha UTM dziko la Malawi and beyond. Ifa chipani cha UTM sichili Malawi mukhamulo chili dziko lonse lapansi. Ndimangofuna tikuthokozeni niso amene matimvera titakutumizirani link tikuthokozeni atsogoleri athu a chipani cha UTM konse kumene muli. Ambuye azingokudalisani. Ndicho kuti mwamva siku la convention muli woyitanidwa kubwera kuti muzaonere kuti chikuyenda bwanji. Ma delegates tikuwuzani amene akufuna kukhala ma delegates azipita ku headquarters akakumane ndi ma delegates a convention ndi otani osati kumangwenda chisawa muzakumana ndi anthu kuti mwina sakapita ku convention ndi muzatha kulira kuusi ngati muli kitchen kopika ndiwo mkitchen mulibe ndi ma delegates onse mukapeza ku headquarters ku UTM pedi 10. That's what I'm going to be.